Pemirsa, kita masuki habar nang penambaian. Warga Lalak Tengah, RT 14, Banjarmasin Utara memanfaatkan banyu sungai wan banyu hujan untuk melakukan berbagai aktivitas sehari-hari, mulai dari betapas, bebasuh piring, maupun gasan mandi. Kondisi ini mereka jalani lantaran tersendatnya pelayanan banyu barasih sejak pertengahan bulan ini. Warga Alalak Tengah, RT 14, Banjarmasin Utara memanfaatkan banyu sungai wan banyu hujan untuk melakukan berbagai aktivitas sehari-hari, mulai dari batatapas, bebasuh piring, maupun gasan mandi. Kondisi ini mereka jalani lantaran tersendatnya pelayanan banyu barasih sejak pertengahan bulan ini. Dina, salah seorang warga, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 16 Januari 2023, mengaku terpaksa begadang bila ingin mendapatkan banyu ledeng nang biasanya mengalir tengah malam sekitar pukul 2.00 WITA hingga 5.00 WITA. Menurut Dina, pembayaran rekening banyu saban bulan kada pernah telat, namun suplai banyu ke pelanggan sangat ngalih didapatkan warga di daerah pinggiran kota. Dina berharap keluhan warga ini bisa sesegeranya ditindaklanjuti oleh PT Air Minum Bandarmasih. Lawas jua pang nih, handak setengah bulan paling kena hidup, kena cuma tes-tes ja banyunya, bilanya anu, apalagi di laut situ kalo, tu amang, siapa tu, Amang Kusli itu tadi, di laut pang ja mati lalu ja sepali kada mau jalan, cuma banyu batang kalo kami tu. Jadi sementara ini menggunakan banyu sungai lawan banyu hujan lah, kaya apa? Banyu hujan dua banyu sungai ya, paling banyu sumur di dekat situ. Untuk mati total tuh siang kah? Siang nih nah matinya. Dari pagi lah. Iih, bila malam tuh jalannya cuma gemet jalannya, tes-tes kaya itu. Jam berapa kalau malam tuh jalan-jalan? Limbah Isya tuh sepali sampai jam manjaganya tuh sampai jam 1 sepali kalo. Nah. Oh, begadang aja lagi. Begadang. Nah, abah jaganya. Dengan kondisi kemacetannya pian bayar aja mas tetap? Bayar. Berapa aja sebulan tuh? Itu abahnya tuh lah yang membayarnya nah. Tapi bayar tetap lah, tetap dibayar tarus lah. Bayar tarus ai. Sementara banyu macet-macet. Ih, mbah makanya anu bayar tarus ai. Sementara itu Aisyah, warga lainnya, menyatakan terpaksa memanfaatkan banyu sungai gasan mandi maupun kebutuhan lainnya lantaran suplai banyu ledeng tersendat mengaliri pinggiran kawasan Alalak Tengah. Sejak kapan mengalami air mati bersih ini, Cil? Banyu macam ai sini ya, banyu nih, kayak mati ini lah. Nih bila banjir calap sini. Nah, dengan matinya air ini, pian mengambil air ke sungai kah atau gimana, Cil? Bah, di mana? Di mana, di sungai sana ai. Paling di sumur situ mun kadada, paksa ai. Nah, hujan nih nah. Bila hujan nyaman jua banyu. Nah, dampak pian mengambil air di sungai itu pian mengalami apa, Cil? Ya pang gatalan kaya ini. Jaka ikam melihat nang kakanak taganya kolo ai ya. Ilah, ngalih ai ya. Dibawanya di Saleh sana segala.